Binugbog lang ni Casimero ang Hapon. 近づいていったカシメロ、近づいてきます。右から、位置から小国選手も行ってますからね。ボディボディストレート、左フックを放っていきます。頭を下げる、右から右フックを放っていった左アッパー、右アッパー、シシテル返した、小国返しました。ワンツー右ストレート、カシメロのコーナが襲いかかっていきます。 Ngayong Agosto 16, 2026, nakatakdang harapin ng isa pa nating kababayan na si Alex Santissima Jr. ang Japanese veteran na si Yukinori Oguni. Si Yukinori Oguni ay may kasalukuyang record na 24 na wins, 4 na losses, 3 draws at 9 na knockouts. Isa siyang dating world champion at dati na ring nakalaban ang angas ng Pinas na si John Riel Casimero. Ang laban ni Casimero at Oguni ay nauwi lamang sa technical draw dahil sa accidental head clash na nagdulot ng cut kay Oguni. 右フラー、右フックを放っていきました。ここでバッティングです。 Pero bago pa man natigil ang laban, kitang-kita ang pressure, lakas, at agresibong estilo ni Casimero na talaga namang nagpahirap sa Hapon. Pagkatapos ng isang taon, nakaharap naman ni Oguni ang Namibian fighter na si Philippus Energy Ngitumbwa. At dito, nakaranas si Oguni ng mabigat na pagkatalo matapos siyang patumbahin ng Namibian fighter sa round 1. 赤いグローブをはめているのがナミビアのンギーチュンバです。亀貝さんはどういうところに注目されますか？そうですね、このンギーチュンバのリーチの長さですね、180センチリーチが長いので、長い距離を中心に戦える小栗選手がどうそのリーチに対応するのかっていうのは注目ですね。ボディからいきました小栗です。小栗選手攻めてますね。プレッシャーかけてますね。ボディから右、積極的にいきます。ただンギーチュンバは3ラウンドまでの KO 率が非常に高い選手です。序盤は亀貝さん気をつけたいですね。そうですね、もう少し序盤で様子見ると思ったんですけど、ンギーチュンバ14勝中12 KO ですからね、パンチありますからね。この 12KO のうち11の KO は3ラウンド以内というンギーチュンバです。右だ、最終的には打ち合いになると思いますと話した小国ですが、もういきなり打ち合いを仕掛けます。岩佐さん入りそうですか？さすが小国さん、しっかり1ラウンド目から来てますね。覚悟感じますよね。気合十分です。ンギーチュンバの左フックも怖いんですけれど、小国選手右ガードをがっちりと顎にくっつけてるので、それもらってるかと。左だー、テンプル、そのガードの上をもらってしまいましたね。ンギーチュンバの左のフック効いている。小国大丈夫か？これは減ったにこう反撃せずにクリンチやフットワークで逃れてほしいですね。さあ小国しのげるか、どうする、出るか、また右をもらった、危ない。やはり前半勝負に強いンギーチュンバ、右左、ちょっとこれは良くないですね。反撃しない方が良いとは思うんですが、打ち合うか、また左をもらった、膝をついた小国、どうだ、立てるか、右目の上カットがあります。うなずいています。立ち上がりました。さあ息一つ乱れていません。まだ行きますよ。小国いった右だ、いや左フック当たりましたね。攻める小国、今度はミチュバ動きが止まった。ただ小国選手も左フックもらってますね。また右もらった。小国バランスが悪い。それでもパンチを当て込んでいく。せっかく巡ってきたチャンスを。小国選手左も右も当たってるんですが、いや本当スリルがあります。怖いですね。はい、ちょっとまた動きが止まった。攻めてくる。ロープを背負います。危険な戦い、自ら足を組み入れましたが、左のフック止めました。小国敗れた。世界ランカーンギーチュンバ、1ラウンドで日本の小国を沈めました。 Ang mas interesting pa, si Philippus Ngitumbwa ay dati na ring tinalo ni John Riel Casimero noong Mayo 13, 2023 sa pamamagitan ng unanimous decision, kung saan matagumpay na nakuha ni Casimero ang WBO Global Super Bantamweight title. Beginning the round, then he got hit with that left hook and he went out and he was very hurt. Ngayon, balikan muna natin ang unfinished business ng angas ng Pinas na si John Riel Casimero kontra sa Japanese veteran na si Yukinori Oguni na nangyari noong Oktubre 12.
2023 sa Ariake Arena, Tokyo, アリーナ Japan. まずは第1ラウンドです。この黄色いグローブを身につけていますリーノフック、そして好戦的に距離を潰していった。しかし小栗も返します。カシメロが近くにビボディから右フック、右だ、思いっきり打っていった。さあさらにここでまとめるか。しかし一方頭を下げながらタイツ小栗右のストレート、しかし右フック、カシメロが前に出ます。カシメロが小栗を今ロープに背負わせ、そしてまた右振っていきます。さて山中さん、はい早くもカシメロそうですね、カシメロ、スタートから Sa pagtunog ng bell sa unang round, hindi na nagpatumpik-tumpik ang angas ng Pinas na si John Riel Casimero. Agad siyang sumugod at nagpakawala ng pressure kay Yukinori Oguni. Ramdam agad ng hapon ang hagupit ng kamao ng Pinoy, mabibigat na suntok, mabilis na kombinasyon, at walang tigil na atake. Sa umpisa pa lang, malinaw na ang mensahe ni Casimero. Hindi siya pumunta sa Japan para makipaglaro, kundi para manalo. ここ有明アリーナ左に顔を出していきます小栗ミドルフック打っていましたが白右だストレートも出していきました。さて岩佐さんはこの状況どうご覧になってらっしゃいますか。そうですね、やっぱ予想こうジャブを放っていくのはカシメロの方ですがワンツーを放っていきました小栗右のフックを出していきました。このコート裏ビッグパンチを注意されました。さて山中さん、本当に岩佐さんのおっしゃる通りついてますよね小栗はね。ついてますね。はい。リラスタートからもああいうふうに攻めてくるというのは、もう分かっていたことなので、右だフック右ダブルです。そして近づいていった小栗、そして右のボディストレートを放っていきます小栗。そして一方のカシメロは左のジャブをかいくぐりながら、小栗選手の攻撃もいいですよね。そうですね、はい。シャープでいいです。左フック小栗が来ました。攻撃した後注意しないといけないですね。右フックです。左フック強打ある右フックピンまで、そしてここでまとめていくか。前に出るカシメロ近づいていきます。プレッシャーをかけていくのはカシメロ、頭を振りながら近づいてくる。さあ小栗はワンツーを返していく。そして左のジャブから右ストレート、綺麗なボクシングを見せます小栗幸則です。あっという間に左フックだ。そして右フックパワフルに振っていく右のボディ、元世界3階級チャンピオンのちょっとバランスを崩しました。今のはスリップです小栗です。残り時間あとわずかになりました第1ラウンドです。左のフックを振っていきますカシメロ。ここで第1ラウンドは Sa pangalawang round, muling maagang sumugod si Casimero. Dala pa rin ang agresibong pressure at mabibigat na suntok. Pero dito mapapansin na naka-adjust na si Yukinori Oguni. Hindi na siya basta umatras. Sa halip, sinubukan niyang salubungin at i-pressure din si Casimero. Sa kabila ng panganib ng mga suntok ng Pinoy, gumawa ng bagong game plan ang Hapon. Lumapit, sumabay, at piliting putulin ang momentum ng angas ng Pinas. 右のボディから左に右フックを放っていきます小栗です。左のボディアッパー、さあ左から右フックを放っていきますがお互いにボディを打ち合っていきます。右フックカシメロ右フック振っていったフルピンラーレ、そして左フック右フックちょっと動きが止まった小栗、さあ右フック思い切りフルスイング、カシメロが迫る。長さは9センチ上回っているのは小栗の方でありますがその距離を潰していきますカシメロ。山中さん、やっぱりファイトスタイルはこの好戦的な戦い方ですよね。しかしそうですね、作戦かもしれないですね。はいこういうふうにあえて詰めていくことで、なるほどカシメロの攻撃を、選択かもしれませんね。右のストレートボディ、左右ボディ放っていきますタッパー、そして右フックを放っていきました。これどうでしょうか、ロープに詰めてですね、おっと左フック、これはうまくバックステップでかわしました。奥にワンツー、右のストレート左ボディ、そして左コンビネーションつながって右ストレート、さあここで捉えるか。右ストレート放っていってカシメロになりますが一つ一つ一発一発からは人生を感じられます。さあワンツーを放っていこうというオギンです。左ジャブ、しかし前に出る、今度はカシメロも少し前に出ました。ボディストレート左フックを放っていきます。頭を下げる、右フックだ、右フックを放っていった左アッパー、右アッパー、シシテル返した、オギに返しました。ワンツー右ストレート、カシメロのコーナーが襲いかかっていきます。第2ラウンドが終わりました。 Sa pangatlong round, patuloy na nag-a-adjust ang dalawang boksingero. Sa kabila ng mabibigat na palitan, mapapansin na tila bahagyang bumagal ang galaw ng dalawa. Si Casimero, medyo nagpahinga muna at hindi basta-basta nagmamadali. Madalas din ang yakapan sa round na ito, pero malinaw na naghahanap lang sila ng timing at tamang pagkakataon para makapagpakawala ng mas malinis at mas mabigat na suntok. 思い切り振っていきますカシメロ、右のアッパーです。
そしてロープを背負わせる。さらに右のストレートを放っていく小栗。カシメロを捕まえ、下半身ごとですね、パンチを振り回してきますからね、山田さん。左フック、ちょっとバランスを崩したか小栗。左フックです。この一発のそうですね、威力はすごいですね。そうですね。自分の体、すべてのパワーを非常にうまい戦い方を見せているんですけれどもね。はい、それ以上にこう覚悟を感じますよね。魂をすごい感じますよね。そうですね。この男には奇跡を運ぶパンチ、拳があります。前に出る小栗のパンチを見ています。ただ少し踏み込みを見せました。ワンツーボディにストレート。しかしこの踏み込んだ小栗に対して頭を下げていきます。カシメロです。そしてまた頭を下げて左フック、そして右オンになっていきます。ワンツーを放っていきました小栗。そして右のボディストレート左フック、カシメロです。残り時間はまもなく45秒になります。第3ラウンド、左のジャブは回転しています。そして右のストレートボディ小栗です。さて、この第3ラウンド終盤に入ってきていますけれども、どうですか、山本さん。いや、いいですよね。カシメロの攻撃の後には必ず返して攻撃しているんで、そうですね、カシメロも、はい、そういう攻撃は嫌がっているんで、いいですよね。ちょっとね、カシメロがね、動きがちょっと止まっているところがありますけどね、小栗としては自分のペースに持ち込めるでしょうか。この第3ラウンドは残り15秒になります。おっと右フック、これは避難した危ないところです。下げて左フック、前に出ます。しかしアッパーを返していく小栗。残り時間はわずかになります。左にジャブを出していきました小栗。ワンツーを放っていったところで第3ラウンドが終わっています。Sa round 4, dito nangyari ang hindi inaasahang sitwasyon na naging dahilan para mahinto ang laban. カシメロでありますが、ここはクリッチな状態です。レフェリーが入ります。どちらが決定の相手に浴びせることができるのか。左フック放っていきましたカシメロ。右フックだ、右フックを放っていきました。ここでバッティングですからね。どうでしょうか今。どうでしょう今ですね、ドクターのチェックを受けて偶然のバッティングというアナウンスがありました。ちょっとね、待ってください。いやいや、Itinigil ng referee ang laban ayon sa rekomendasyon ng doktor dahil sa malaking sugat sa kilay ni Yukinori Oguni na dulot ng accidental head clash. Dahil sa tindi ng sugat, hindi na pinayagang magpatuloy si Oguni kaya natapos ang laban sa hindi inaasahang paraan. At sa huli, humantong ito sa technical draw base sa naging desisyon ng mga hurado. 4ラウンド27秒、4ラウンド27秒、非常に引き分けでございます。Kaya ngayon, ang malaking tanong, kaya na ba ng Pinoy na si Alex Santissima Jr. ang malaking hamon ngayong Agosto? Kaya ba niyang gawin ang hindi tuluyang natapos ni Casimero kontra Oguni? O gagamitin ng veteranong Hapon ang kanyang karanasan para pigilan ang pag-angat ng isa na namang Pinoy warrior? Abangan, Alex Santissima Jr. kontra Yukinori Oguni, Agosto 16, 2026, isang laban na susukat sa tapang, lakas at puso ng mandirigmang Pilipino.